Adın bir harften ibaret. Gökyüzüne yakın sarp bir kayalıkta, tesadüfen açılmış bir çiçek gibi, yalnız ve görkemli. Adın bir harften ibaret. Kendi başına bir şiir sanki. Oysa sadece bir harf, ruhumda kalmış, baki. Gel. Şimdi gel ruhumu imar et. Yokluğundan kalan harap şehir şimdi adına hasret. Oysa adın bir harften ibaret. Adın gelse bu şehre, sana kalsa, geriye kalanı bu ömrün, ne varsa ruhumdan aldıkları birer birer geri alsa, gelir mi bilmem, yapar mı bu şehre bir baskın? Ah sevdiğim, işte mefkûresi bu aşkın. Adını anmak ne güzel, dilimde açan bir güz lalesi sanki. Bilir misin, Zeus ve Hera'nın yan yana uzandığı yerde açar güz laleleri. İşte öyle zor, işte öyle imkansızdı adını anmak. Ah sevdiğim, oysa adın bir harften ibaret. Yüksek ve sarp bir kayanın üstündeyim. Aşağı bakmak çok zor. Atlamaksa imkansız. Sensiz ölmekten korkuyorum. Adını bağırsam rüzgara rağmen, karşıda gördüğüm zirvesi karlı, toprağa kıraç daha çarpıp dönecek yankısı. Söylüyorum ya da bağırıyorum sanki, İşte döndü o güzel harfin uğultusu. Oysa adın bir harften ibaret. Sorma bana sebebini, bilmiyorum. Uzun uzun düşündüm, bizim köyün toprak yolunda yürüdüm. Rüzgarın kaldırdığı toz dilime kadar değse de ben adını bağırdım. Oysa adın bir harften ibaret. Elif, Elif, Elif demek ne kolay bir başkası için. Bense her defasında soğuk ve sert esen bir aralık rüzgarında yüzüm çıplak söylüyor gibiyim bu harfi. Öyle ya, adın bir harften ibaret.